Kas Aasia on üldse olemas? Käesolevat sajandit on hakatud nimetama Aasia sajandiks. Seda suuresti meist idapool asuvate suurte riikide, nagu Hiina ja India, majanduse ja tarbimise jõulise kasvu tõttu. Ent sellist Aasiat, mida võiks karta, ehk siis kompaktset majandus- ja kultuuriruumi või jagatud poliitiliste väärtuste süsteemi, ei ole tegelikult olemas. Praegu on Aasias riiki umbes 50, millest India ja Hiina on vaid kaks. Ent ei leidu mitte ühtki religiooni, võimukorraldust, domineerivat keelt, ühiskondlike ja poliitiliste väärtuste süsteemi, mis annaks aluse rääkida Aasiast kui ühtsest piirkonnast. Vaadates kaardile näeme, et isegi üks killuke Aasiast, Euroopa Liiduga pindalalt ja rahvaarvult sarnane Kagu-Aasia maade assotsiatsioon, pakub tohutud poliitiliste vormide rohkust. Selle 10 riigi hulgas leiame traditsioonilise islami sultanaadi, paar demokraatliku vabariiki ja paar konstitutsioonilist monarhiat ning ka kommunistlike ühe partei süsteeme. Nagu mujalgi maailmas, võitlevad inimesed ka meist idas oma õiguste eest ning valitsuse, läbipaismatuse, korruptsiooni või ülekohtu vastu. Nimetatagu neid võitlusi Euroopa järgi heitlusteks demokraatia nimel või hoopis millekski muuks. Ent kõigel on oma kontekst. Näiteks, kui reisida lennukiga Indias Birmasse või Hiinas Taisse, leiaks eriomase ajaloo ja kulgemise, võtmeisikud ning lugematud nüansid. Kõik see on kujundanud sündmuste käiku ning loonud riikide ja rahva tänase näo. Just keelte, kultuuride ja religioonide paljusus on meist idapool asuva suure maailma ja ühiseks tunnuseks. Taolise Aasia esitusega oleksid nõus ka kohalikud ning just selline lähenemine aitaks meil neid paremini mõista.